Neihla zangaymei tuang tingmik the. Ravguangc rui na aniu khang meic guayna suaihiamna towmei tuang tingmik hei sw nai the. Kumna riuloumei tuang lasa hei sa gay ni tu mak ge, kakhang kanei si kumna salou tuang the. Asei guangna bammei kaguay, meic guayna neihlana bam kan the twmei lum gay e. Tiammei gaymei, delegates guay, chakhwang sw biuloumei guay, guang zay thau. Kum kum e, ani local mei guay rui na, guangna bammei guay khang ta riuloumei tuang, banzat bang na zay thauloumei tuang the. Katuang sakhi thei layna, mi tuang amu suangloumei tuang taanv hei, kumna taanc kei di khou, ta thu lat than asaekc hei kumna than kei ta puni the. Chana rui na, daw chuina kumna daw khou tho. Gaychamv tuang nthanmei taanv taanv khang, Ravguangc rui nang ta kawlou chang the twmei, nang lungsing khou rui nang lwm tha. Nthanmei Bible khou hyloumei Ravguangc lat hei, dinc ndauh khang, khatni nchamlou khang, Ravguangcmei nunc ta kalwmmei khou zaylou khang, khatni kaniw khou phuamling tuang thaumung, ordinances silou khang, Khrista tuang lauziu pang ta gaeng khang, akhatni evangelist tuang taanv taanv khang, nang khou tiiloumei ministry hei lwmnuhmei swna ta ni the twmei nang lungning ding tha. Nang huayneymei khou, Bible kathaymei khou, khatni nthanmei panty khou lwmnuhmei swna lung ni the twmei nang lung ding tha. Thuanc ku e, daihmei lauziu gaengpouc, Kaipouc Jisu ta thaymei khou rui, tiringcthaulou datmei nchunzaenghmei Ravguangc rui, nang rui kamei ningmei khou lungc ngam khang, nang khang kage naimei guay tei tiilou pu diu. Kakhou hymdaihmei tingsaengzaeng nai nimeipu tei rui, nang kamikzauc khou pianmei panty khou lungc ngam khang nkhavlou pu diu. Amen. Kumna kamei pouc khou thu thalou nimei lam tei kumna luailou the. Nangniw lungsing thangc rui na Ravguangc hu khou nuh the twmei tu thei, mi khou guang bammei nangniw kamei ti hei, ganv khou e kumna kakhang, aniu huayneyloumei ganv hei laa puni, aniu minister nunc na rui aniu tuang or huayneylou puni the. Meic gayna kalum khou, Sianthaymei, Ngamparymei, aniu Kumna ta thu kakhang hei certificate hei kumna tiilou ni the. Ai certificate hei kaguayna palak khe. Certificate of Ordination, Rongmei Baptist Churches Council. Mi tuang certificate khou hei, aniu tuang pastor thuanimei kapmei ti hei, asei rui thauna Reverend thuanimei kapmei twna hi ban the twna hyloumei tuang se the. Kumna aniu mi tuang certificate teina aniu chakhwang swlou khang ram mak ge, kummei tiki katuang title hei, Ravguangc rui na nuhloumei khou, Ravguangc rui na guangmei tuang title le twna meic guayna chakhwang sw bam khou twna kum salou nimei tuang the, ni tuang pastor khang mi tuang sa khe na tiilou. Khouringh tuang Deacon Board akhatni society tuang leader nunc guay tei, tawang lam dia.